Azul fell-awen, wid i ɣ-d-ittwalin di yal tamnaḍt, di Tefriqt Ugafa, di Lezzayer, di tmurt n Leqbayel. Ass-agi nusa-d i wakken ad d-netqeddem cchada nniḍen ɣef ilmeẓyen-agi i yellan di ddunit merra i d-ittcehhiden ɣef Lmasiḥ, ɣef wacu ixdem di tudert-nsen. Ihi, azul fell-ak a Samir. Azul fell-ak a Karim. Ass-agi daɣen nusa-d di tikkelt nniḍen i wakken ad nehder waqila ass-agi ɣef yiwen isem-is Jafet. Jafet, ha? Jafet, ya. N wansi-t wagi a Samir? Jafet d yiwen ilemẓi i d-yusan si tmurt iwumi qqaren Curaçao. Curaçao-agi tezga-d d yiwet kan akka n tegzirt tamecṭuḥt i yellan seg yilel Ikaribiyen. Ilel-agi Ikaribiyen, s tefransist qqaren-as la mer des Caraïbes. Tagi d tagzirt tamecṭuḥt, dinna imdanen ttmeslayen Papiamento, Papiamento, tutlayt-agi. Tagi d tutlayt-nsen, qqaren-as Papiamento. Tutlayt-agi-nsen tella ciṭuḥ deg-s teglizit, ciṭuḥ d thulandit, taspenyulit, ciṭuḥ akkagi d tefransist, d tameslayt i yesɛan aṭas n tmeslayin deg-s. Waqila Curaçao-agi mazal-itt d Ihulandiyen i tt-iḥekmen ar tura? Mazal-itt seg le territoire ahulandi, xas akken-ik imdanen fernen, ttvuṭiyen, lakk sɛan izerfan-nsen, ya. Safi, ass-agi daɣen ilaq ad d-nsel qbel i gma-tneɣ-agi acu ad d-ihder, après nezmer ad nesqerdec, ya, nezmer ad ɣef acu i yexdem Lmasiḥ di tudert-is, axaṭer cchadat-agi irkelli heddrent-d amek yella zik umdan, amek yuɣal asmi i d-imlal Lmasiḥ, ha? Ad s-d-nsel ihi, ya, nɛedda ad s-d-nsel, ya. My name is Japheth, and I'm from Curaçao. Nekk isem-iw Japheth, usiɣ-d si tmurt n Curaçao, i d-izgan di tmura-agi n Likarayib, qerbeɣ mliḥ ar tmurt n Venezuela akked Caracas. Werrif n tegzirt anda zedɣeɣ, tqerb-aneɣ-d tegzirt n Bonaire akked tegzirt n Aruba. U di tlata-agi n tegzirin, nhedder yiwet n tmeslayt iwumi qqaren Papiamento. U tameslayt-agi n Papiamento, snulfan-tt-id di lweqt-nni n l'esclavage, d les esclaves i tt-id-isnulfan, i wakken ad heddren ba gar-asen, u ssid-nni-nsen ur yettfehhem ara. Akka i d-tennulfa tmeslayt-agi. U tameslayt-agi texleḍ deg-s tpurtugit akked lispanyul. U daɣen texleḍ-itt ciṭuḥ thulandit akked ciṭiṭuḥ telmanit. Asmi lliɣ d aqcic d amecṭuḥ, lliɣ sqewqiweɣ mliḥ mliḥ. Ur zmireɣ ara ad hedreɣ. Ameɛna tura Rebbi yebda yettekkes-it s ttawil s ttawil. U llan sin leṣnaf usqewqew. Yella wanda ma ad d-tlaleḍ akken d agrud d amecṭuḥ ad d-tawiḍ asqewqew-nni yid-k, yeɛni yella daxel lmux-ik, ameɛna yella wanda daɣen d aḥfaḍ ad t-iḥfiḍeḍ asqewqew-nni. Ad theddreḍ ama yiwwas kan ama tesqewqiweḍ. D acu iweɛren, mi ara d-tlaleḍ u tewwiḍ-d akid-k asqewqew-nni. Ihi, nekkini luleɣ-d d aqewqaw, wayenni ur yi-yeǧǧi ara ad sɛuɣ imeddukal xilla. Zgiɣ tekcem-iyi tugdi akken ad d-hedreɣ, axaṭer ayen kan aruḥ ad d-hedreɣ, ẓriɣ belli lɣaci ad ttaḍsan fell-i. Ameɛna asmi sɛiɣ 7 snin di leɛmer-iw, uqebleɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-iw, ikcem-d Ṛṛuḥ n Ṛebbi deg-i, u Ṛebbi yeččur ul-iw s lqewwa-ines i wakken ad izmireɣ ad d-hedreɣ. U si syenna bdiɣ ttebcireɣ awal n Sidi Ṛebbi, heddreɣ i medden ɣef awal n Sidi Ṛebbi, u si syenna i zemreɣ ad issineɣ aṭas lɣaci, u lɣaci daɣen ssnen-iyi, axaṭer heddreɣ-asen ɣef Lmasiḥ. U Linǧil d lexbar n lxir i d-yewwi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ d ayen akken ixdem ɣef ṣṣalib azal n 2000 iseggasen ayagi. D leslak, neɣ d ayen akken n wayd i ɣ-d-ikkes Lmasiḥ. Nlul-d d imednuben. Ayɣer? Axaṭer Ṛebbi iɛuqeb lɛebd. Seg wasmi akkenni Adem akked Ḥewwa ɣlin di ddnub, di lǧardin d'Éden, dinna i iɛuqeb Ṛebbi imdanen. U yefqeɛ Ṛebbi mliḥ fell-asen, ameɛna Ṛebbi iḥemmel mliḥ ddunit, imi i d-ifka Mmi-s awḥid, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yemmut fell-aneɣ, yemmut ɣef ddnubat-nneɣ. S idammen-is yuzzlen ɣef ṣṣalib, issared ddnubat-nneɣ. U nekkni nettwasemmeḥ di ddqiqa-nni kan mi ara neqbel tukci-ines. U s lqewwa n idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ddnubat-nneɣ ad ttwasefḍen, ad ttwasemḥen. Si syenna, Lmasiḥ ibubb yakk ddnubat-nneɣ, u iwwi daɣen afqiɛ-nni n Sidi Ṛebbi. U ifka-yaɣ-d leslak-ines s leɛnaya-ines. Nettwasellek s leɛnaya-s, mačči s wayen nexdem nekkni. Ulac anwa yuklalen ad yettwasellek, meɛna nuklal i wakken a ɣ-iɛaqeb Sidi Ṛebbi, ameɛna s leɛnaya-s nuɣal nettwasellek. Ɣef annect-agi i d-ihedder Linǧil. Amek tzemreḍ ad tefkeḍ tudert-ik i Lmasiḥ? Di lweqt-nni mi ara teẓreḍ neɣ ad tfehmeḍ belli ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ ddunit-agi mbiɣir Lmasiḥ, u teḥwaǧeḍ mliḥ Sidi Ṛebbi di tudert-ik. U ma yella ur tefhimeḍ ara anwa-t Lmasiḥ, ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ tudert-ik i Sidi Ṛebbi. Ilaq-ak ad tfehmeḍ anwa-t Lmasiḥ. Ilaq ad tfehmeḍ d acu i yexdem Lmasiḥ di tudert-ik, d acu i yexdem fell-ak. Si syenna ad teẓreḍ belli ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ ddunit mbiɣir Lmasiḥ. Asmi i d-ikcem Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-iw, tamezwarut yefka-yi-d lkuraǧ, tazmert i wakken ad izmireɣ ad hedreɣ, xas akken i sqewqiweɣ. U di lweqt-nni, ikkis ara asqewqew-nni deg-i. Yeɛni mazal-iyi sseɛwajeɣ lehdur. Qqimeɣ akkenni almi leḥqeɣ di leɛmer-iw 13 iseggasen, u si syenna ur zmireɣ ara ad ttuɣ ass-nni mi d-usan sin iqeddacen, sin les pasteurs iqeddcen ɣef Ṛebbi, u nnan-iyi-d: Ṛebbi ad iseḥlu iles-ik. U Ṛebbi ifka-yi-d snat lweɛdat-agi, anda i yi-iwɛed i wakken ad yekkes lehlak-agi usqewqew. U daɣenni di 2004, ḥeḍreɣ i yiwet akkenni la conférence, anda i yella yiwen n lprofet, yeɛni Ṛebbi ihedder-d seg imi n lɛebd-agi, daɣen Ṛebbi iwɛed-iyi i wakken ad iseḥlu iles-iw. U lprofet-agi iruḥ-d ɣur-i u yenna-yi-d: atan Ṛebbi ad iseḥlu iles-ik. Ṣafi, tlata tikkal i yi-d-ihder Sidi Ṛebbi. Wakkenni yiwet tikkelt ruḥeɣ ɣer Barbados, beddeɣ ad d-hedreɣ, u si syenna i yekkes yakk Ṛebbi asqewqew-nni i sɛiɣ, u zemreɣ ad d-hedreɣ am nekkini am medden. Ihi, gma-tneɣ Jafat, ccahada-ines d ayen ifazen maḍi, axaṭer Ṛebbi ibeddel-it. Ya, d ayen yexdem Yillu si tudert-is, d ayen yessewhamen, akken i yella, akken d-yenna yesqewqiw, après, akken kra yeqqel, seg wasmi i yefka tudert-is i Lmasiḥ, i Yillu, yeqqel ihedder akken iwulem, d ayen yessewhamen. Daɣen tilaq diɣen ad nẓer amdan am Jafet, amdan akka am netta i d-yekkren si yidles-nni, yidles n Curaçao, imdanen ḥman, imdanen bɣan ad ceḍḥen, imdanen heddren, imdanen ttaken azal ameqqran i lehdur. Heddren, ḥman. Mačči tura netta, imagine-toi, kagi netta ad yili akka si terbaɛt, yili ilemẓi, netta d imeddukal-is, yal yiwen amek ihedder, yal yiwen amek yettɛeggiḍ, ḥemmlen akk ad hedren, ḥemmlen akk ad zhun, ḥemmlen akk ccḍeḥ, la musique. Yella aṭas n umbiwel, le mouvement i yellan si deg yidles, netta ad yeqqim meskin kan akken i yezmir ad ihder, neɣ ad yesxewxiw. D ayen iweɛren s tidet, d ayen iweɛren. Dɣa ayagi yesmektay-d yiwen wergaz di Tira Iqedsen, ɣef Musa. Di tazwara mi s-d-ihder Ṛebbi, yenna-as nekkini, yenna-as mi ruḥ ar wegdud-iw ad t-tsellkeḍ si tiklewt. Musa yugi taggara-nni, yenna-as i Ṛebbi, tazwara-nni, yenna-as i Ṛebbi, yenna-as nekkini anda zemreɣ, déjà ahan ur ssineɣ ad hedreɣ, amek tebɣiḍ ad ruḥeɣ ad hedreɣ i wegdud, neɣ ad hedreɣ i Ferɛun i wakken ad d-issufeɣ agdud-iw si tkelwit. D acu tenniḍ deg wannect-agi, dɣa ad twaliḍ Ṛebbi ar taggara s tidet, tazwara, Musa iceyyeɛ iceyyeɛ Aaron akken ad ihder deg umkan-is, ameɛna taggara nezmer ad nɣer d akken Musa s yiman-is yuɣal ihedder-asen i wegdud-is, yuɣal ihedder-asen normal, yesseḥla-t Ṛebbi deg wannect-agi-nni. Ya, acku Musa mi i s-yenna i Yillu, yenna-yas: "Ayɣer d nekkini?" Yesɛa Musa, dinna teẓriḍ, yesɛa une crise identitaire. Ur yeẓri ara d acu-t. Ur yeẓri ara aṭas le potentiel, aṭas le talent, les dons, tikciwin i s-d-yefka Ṛebbi, i yessers i tudert-ines. Ur yesɛi ara tirreft d yiman-is, la confiance d yiman-is. Yenna-yas: "Ayɣer d nekkini? Ana teẓriḍ ur zmireɣ ad hedṛeɣ." Diɣen Musa yenna-yas diɣen: "Anwa keččini?" Yenna-yas i Yillu: "Anwa keččini?" Yenna-yas Yillu, yenna-yas: "Nekk, nekkini." Axaṭer dinna yebɣa diɣen ad iẓer anwa i d Illu. Netta ur yeẓri ara anwa i d Illu, ur yeẓri ara d acu-t netta, ur yesɛi ara tirreft, la confiance d iman-is, yesɛa une crise identitaire. Dinna Illu i s-d-yufa tifrat. Yenna-yas: "Ma tzemreḍ ara ad thedreḍ, ad k-d-fkeɣ gma-k, gma-k ad ihder deg ubdil-ik. Hder kan i ugdud, i uɣref-inek, in-asen kan ayen ara k-d-iniɣ, ad d-lliɣ tiwwura. Ad d-afeɣ ttawil." Dɣa yeḍra, yemma-tneɣ Jafet-agi, isem-is, di tmurt-is, yella kif kif, yettemcabi akka gar ar Musa, axaṭer mačči neqqar yettemcabi ar Musa, mais d ayen i s-d-iḍran s tidet, ihedder ara, yesqewqiw, safi, d ayen iweɛren aṭas, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ leḥwayeǧ, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ lḥaǧa, ur s-tezmireḍ ara ad tt-id-tessufɣeḍ deg imi-k, tikwal d ayen iweɛren s waṭas. Yewɛer wayagi, axaṭer ticki tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ, lmeɛna-ines, tzemreḍ ad tfehmeḍ wiyiḍ, mi ad iɛer bac ad k-id-fehmen. Xaṭer imdanen akk, imdanen ticki akkagi ar tizi la communication, ilaq ad tfehmeḍ akk ad k-id-yefhem wayeḍ-nni. Ma kečč kan ara t-ifehmen, netta ur k-id-ifehhem ara, yella wegnu dinna, yella un problème dinna. Diɣen, akken d-nniɣ, seg yidles-nni, imdanen akk ḥemmlen le mouvement, ttmeslayen, heddren, ad d-tiniḍ s trumit dynamique i llan. Xaṭer nekk ssneɣ akkagi imeddukal, sɛiɣ imeddukal i d-yusan si Curaçao, amek i llan dynamique, amek i heddren, amek i ttmeslayen. Ḥemmlen zzhu, ḥemmlen ad hedren, ḥemmlen ad ḍsen, ḥemmlen ad ceḍḥen, ḥemmlen lmusiqa. Dɣa la terna, ad twaliḍ anect timeslayin i heddren, anect tmeslayin i heddren, d ayen yessewhamen. Aneggaru deg-sen ihedder tlata, rebɛa tmeslayin. Ḥemmlen ad Ad hedren timeslayin nniḍen, ḥemmlen ad lemden timeslayin nniḍen. Lukan ad d-tafeḍ dinna Jafet meskin, ula d tameslayt-is, papiamento, yezmer ad tt-id-yehder. Tezmer ad tt-id-yehder, s tidet. I d acu yexdem Jafet, après yuɣal ihedder normal, yuɣal Rebbi yesseḥla-t. Yedɛa ɣer Rebbi, yettru-yas i Rebbi, yenna-yas: "A Rebbi, bɣiɣ i wakken," s wul-is yebɣa, yenna-yas: "A Rebbi, d keččini kan i izemren ad iyi-d-terreḍ iles-iw, i wakken ad zmireɣ ad hedreɣ, i wakken ad iliɣ am nekkini am yimdanen." D acu yexdem Rebbi di tudert-is? Tura ma tmaqleḍ tura Jafet, axaṭer aṭas i iɛeddan si tudert-ines, yewwi-d amecwar, mačči d amecwar isehlen, d amecwar qerriḥen. Ayagi yewwi-d aṭas n teqraḥt ar wul-is, seg wasmi yella d amecṭuḥ, yezmir ara ad d-yini ayen yebɣa, lak wiyiḍ yuɛer bac kan ad t-id-fehmen, ayagi qerriḥ. Qerriḥ. D ayen qerriḥen, mačči d ayen isehlen. D akk yettwali imeddukal-is diɣen, heddren ara kan papiamento, yiwet tmeslayt, heddren tlata, rebɛa tmeslayin. Aneggaru ad tafeḍ ihedder papiamento, taspenyulit, acku qerben ar winat, ar Venezuela, tmura nniḍen i yellan i lǧiha-nni heddren taspenyulit. Tafeḍ heddren tagnizit, heddren tahulandit. Aneggaru ihedder tlata, rebɛa tmeslayin. Dɣa netta yufa-d iman-is tameslayt-is yuɛer wakken ad tt-yehder. D ayen qerriḥen. Akken d-tenniḍ, seg wasmi yeqqel d amasiḥi, yettru-yas i Yillu, yenna-yas: "A Yillu, bɣiɣ ad meslayeɣ ula d nekkini. Bɣiɣ ad hedreɣ i yimdanen. Bɣiɣ ma tefkiḍ-iyi-d ayagi ad hedreɣ i yimdanen, mačči fell-i kan, ad hedreɣ ula fell-ak. Ayen ara d-iniɣ, ayen-ik ad k-d-yawi la gloire, ad k-d-yawi tamannagt i keččini. Ayen-ik ad yessali ccan-ik, ayen-ik ad yessali isem-ik. Ad iniɣ i umaḍal merra, imdanen umaḍal, le monde merra, ad sen-iniɣ acḥal telhiḍ. Ad sen-iniɣ d keččini i d Illu i yesseḥluyen, keččini i d Illu i ixeddmen les miracles si tmura, si tudert n warraw-ik." Dɣa ma nehder-d akka ɣef les miracles, Lmasiḥ aṭas n les miracles i yexdem. Même di lweqt-nni, asmi yella fi lqaɛa, axaṭer iɛac, Lmasiḥ iɛac di lqaɛa, ilul-d, yuɣal yesɛa leqdic di lqaɛa, yesɛa 12 inelmaden, yuɣal uqbel ad t-semmren ɣef umidag, aṭas n lmuɛǧizat i yexdem. Ma gar-asent nezmer ad d-nader Lazar, asmi t-id-yesseḥla, yella yemmut tlata wussan daxel uẓekka, yessawel-as: "A Lazar, ffeɣ-d syenna", yeffeɣ-d Lazar. Xas yessetma-s n Lazar ttrunt, ɣaḍ-itent, mi nnan-as: "Ur ttrumt ara, axaṭer Lazar yemmut ara, yedder." Yesseḥla-t-id, yekker-d gar lmeytin, wis tlata. Est-ce que tella lmuɛǧiza yecban tagi? Ulac-itt di lqaɛa, cukkeɣ. D ayen yessewhamen, d ayagi, ad tɣasiḍ akka yiwen i yellan yettamen ara. Yettamen ara, win yessexdamen kan akka, win yesseqdacen tameẓla, la logique. Win yessexdamen kan la logique, akini yettamen ara. I wakken ad tamneḍ ɣef wayagi, ad tfarseḍ ɣef wayagi, tlaq-ak teflest. D tidet. Ilaq, mačči d ayen kan nettwali, amdan yettwali s wallen n teflest-ines, s wallen n la foi-ines. I wakken ad isfales, ad yamen ɣef wayagi d-nniḍ akkagi. Lakk diɣen ma tmuqleḍ ɣer tudert n Ɛisa, mačči d yiwen kan neɣ d sin i yesseḥla, llan wid yettwalin ara, qqlen ttwalin, llan widak i yellan d ukrifen, d iɛibanen, qqlen leḥḥun. D ayen akk yessewhamen. Dɣa yiwet i d-iruḥen akkagi tura s aqerruy-iw, win akken i k-id-iruḥen, win i k-yettwalin ara, yuzzel-d ɣur-s, yenna-yas, d acu tebɣiḍ? Yenna-yas, d acu tebɣiḍ? Yenna-yas, bɣiɣ ad waliɣ. Winna yesla-d i zzḍiḥ, aṭas n yemdanen i d-iddan akken d Ɛisa, lakk yesla Ɛisa, yesla ɣef les miracles i ixeddem, din iɛeggeḍ, iɛeggeḍ, yessawel, yendeh ɣef Ɛisa, yenna-yas, "Seḥlu-yi." Mi s-yessawel, yenna-yas, "Acu tebɣiḍ?" Yenna-yas, "Bɣiɣ ad waliɣ." Ihi tura ad nẓer amdan-nni ur yettwali ara. Amek i yeẓra? Amek i yeẓra yezmer ad yesseḥlu? S teflest, yumen s wul-is dakken yumen s wul-is yezmer ad yesseḥlu. Xaṭer yumen netta d agellid, netta i d-yusan i wakken ad yesseḥlu ineɛyuben, netta i d-yusan i wakken ad yesseḥlu iderɣalen. Netta i d-yusan. Akken nniḍ yesɛa yiwet, yesɛa taflest, yeččur wul-is d taflest, lakk tis snat yesla. Yesla akk ɣef les miracles i yexdem Ɛisa. Yesla widak i yellan d ikrifen, yesseḥla-ten, qqlen leḥḥun, widak yettwalin ara, qqlen ttwalin. Yesla akk ɣef wayen yexdem, axaṭer ilaq ad nẓer, seg yidles-nni imdanen heddren. Akka am nekni, ticki ad thedreḍ di taddart, taddart kamel ad teẓer akk. Ma tenniḍ awal si taddart, teẓer akk. Mi ad d-iniɣ awal, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal dagi i Tuṛuft, ad d-tiniḍ ad ẓren kan sin, tlata, rebɛa imdanen. Tidet. Mi ma tenniḍ-t-id di taddart, neɣ akken i deg yidles uday, ma yella acu d-tenniḍ, slan-t akk uɣref. Ya, asal-nni, lexbar-nni ad yali, ad slen akk imdanen. Mačči imdanen i yellan kan di taddart-nni, meɛna imdanen i yellan si temnaḍt-nni merra ad slen. Yesla ɣef wacu i ixeddem Ɛisa i tudert n wiyaḍ. Yesla amek i yesseḥla wiyaḍ, ɣef wayen i yuzzel ɣur-s, yendeh, yenna-yas, iɛeggeḍ, yenna-yas, "A Ɛisa," yenna-yas, "A Ɛisa, acu tebɣiḍ?" Yenna-yas, "Bɣiɣ ad waliɣ." Dɣa yesseḥla-t, yettwali. Ayagi, c'est un miracle meqqren aṭas. D akk diɣen Ifariziyen kkren-d mgal Ɛisa, nnan-as, "Ayɣer i d-tesseḥlaḍ?" Nnan-as, "Axaṭer ass-agi d ass, d ass n usgunfu. D ass n usteɛfu, ilaq ara ad tesseḥluḍ win ilaq ara ad txedmeḍ." Annect-agi d ayen i yexdem Lmasiḥ s waṭas, aṭas, ɣef annect-agi d-yusa, yenna-yak, "Usiɣ-d i wakken ad rreɣ iẓri i wid ur nettwali ara, usiɣ-d i wakken ad sseḥluɣ ineɛyuba, usiɣ-d i wakken ad kkseɣ taɛkumt ɣef wid yesɛan taɛkumt fell-asen." Annect-agi, lukan ad nehder akka, ad d-nini ɣef wid ur nettamen ara, kini d tmesxir, tmesxiren akini Lmasiḥ, xedmen-d kan miracle ihi, miracle-agi, lmuɛǧiza-agi tuɣal d lɛeb. Ɣilen d lekdeb, annect-agi. Meɛna aṭas, même imdanen n tura, aṭas i d-yettaken cchadat akka, d akken aṭas n yimdanen i yesseḥla, aṭas, ḥla-ten i lkanser, yesseḥla-ten di lsida, comme am lehlak iweɛren aṭas, d lehlak ur nezmir ara ad yeḥlu s ddwawi, ṭṭebbat ar tura ad as-d-ufan nat. Meɛna Lmasiḥ yesseḥla-ten. yekkes-d, yessufeɣ leǧnun n wid yettwazedɣen, aṭas, aṭas n yimdanen akkagi ttwazedɣen, Lmasiḥ yessufeɣ annect-agi deg-sen. Xaṭer umnen d akken netta i d-yusan i wakken ad yefk tilelli i yimdanen. Ya, i wayagi i d-yusa, yusa-d i wakken, akka d-nniɣ, ad yefk tilelli i yimdanen, i wakken i win yenṭerren, win i yesɛan azaglu, yella uzaglu ɣef tuyat-is, yusa-d Ɛisa i wakken ad s-t-yekkes. Yusa-d i wakken wid yettwalin ara ad walin, ad sen-yefk iẓri. Axaṭer acku ticki ara tmuqleḍ ar iẓri-agi ad iwali umdan, mačči, diɣen yella umdan yettwali ara, ur yezmir akka ad iwali. Yella umdan yesɛa allen, meɛna yettwali ara. Tessneḍ l'expression n teqbaylit, allen ceɛlent, awal ulac. Allen ceɛlent, awal ulac. Lmeɛna-ines, nettwali, tikwal nettwali, meɛna nettwali ara, ulac win nettwali. Ayen akken nxeddem, am win idreɣlen. Nesxerwiḍ kan. Neẓra anda yessuq jar-nneɣ. Neṭṭafar yir abrid. Neṭṭafar abrid, mačči d abrid i yessufuɣen ar tudert, neɣ d abrid i yessufuɣen ar talwit, neɣ d abrid i yessufuɣen ar tlelli. Neṭṭafar abrid i ɣ-yettarran d ineggura. Abrid i yessufuɣen ar taklit. Abrid-nni, neɣ nettidir tudert-nni yeččuren d ddnub d wayen n diri. Dɣa tura, mi twalaḍ n wannect n yilmeẓyen imi d-nesla i d-yusan seg waṭas n tmura. Dagi kan ad nwali amek les miracles i yexdem Yillu si tudert-nsen, amek i ten-id-yekkes yir abrid, seg ubrid n diri, amek i ten-id-yekkes si tillas, si les ténèbres, yerra-ten-id ɣer ubrid n tafat. D abrid-nni i yellan d tidet, abrid-nni i yeččuren d tayri, i yeččuren d ayen yelhan. Lakk d ayen i k-yessufuɣen ɣer tlelli, lakk imdanen akk bɣan ad idiren si tlelli. Ar tura, dagi anda tebɣuḍ ad k-inin, bɣan ad idiren si tlelli. Dɣa annect-agi, ma nemmeslay-d akka ɣef annect-a, ma nekkini d keččini, déjà c'est un miracle imi nella dagi. Nekkni d lmuɛǧiza imi nella dagi, sagi, nehder-d ɣef Lmasiḥ, axaṭer zik ur t-nessin ara, zik anda neẓra, nɣil serwet kan di ddunit, ruḥ ad txedmeḍ akken i k-yehwa, et puis c'est bon. Mais nettamen akkagi belli yezmer lḥal yella Rebbi, akkagi, neqqar-d yella Yillu, mais meɛna, d acu-t Rebbi-agi, d acu-t, d anda yella, d acu-t, d acu yexdem, d acu, ha? Mais ass-agi, ɣur-neɣ d lmirakel ameqqran, imi nella dagi nehder-d fell-as, axaṭer inna ulawen-nneɣ, inna ulawen-nneɣ s tidet, axaṭer tili acu ad nehder fell-as, ulac. Mais inna ulawen-nneɣ s tidet, tbeddel tudert-nneɣ, nessen aṭas lecɣal, aṭas i ɣ-iselmed lecɣal, i daɣen yefka-aneɣ tudert tameɣlalt, ayen ur yezmir ara wayeḍ umdan ad k-tt-id-yefk, neɣ ad k-tt-id-tefk ddunit, acu tezmer ad k-tefk ddunit? Tezmer ad k-d-tefk, yezmer ad teẓẓuḍ lḥaǧa, ad d-temɣi, ad tt-teččeḍ, et puis c'est tout, ayen nniḍen ulac tezmer ad k-d-tefk nniḍen. Mais Lmasiḥ yefka-aneɣ tudert tameɣlalt. Ibeddel-aneɣ amek i nettxemmim, ibeddel-aneɣ amek i nga. Ih, tura ma tmuqleḍ akken nniḍen ɣer tudert n yal yiwen deg-neɣ, twaliḍ acu yexdem Yillu si tudert-nneɣ, d ayen yessewhamen. Tura, akka ad maqleɣ kan amek i umecwar-inu, amek i d-lḥiɣ d Yillu, lakk acu yexdem si tudert-iw, d ayen yessewhamen. Lliɣ ur ttwaliɣ ara akken i ilaq, lliɣ égoïste iman-iw kan, lliɣ ttwaliɣ kan ayen bɣiɣ ad waliɣ. Mi tura, ur d-qqareɣ ara parfait lliɣ, ma nniɣ-ak-d parfait lliɣ, ur ttecceḍeɣ ara. Wagi mačči d tidet. Mačči d tidet. Ilaq ad nili d imdanen akk i nella, nettecceḍ. Mi xas akken i ccḍeɣ, ɛerḍeɣ yal ass ad d-uɣaleɣ ɣer ubrid n tidet. Lmasiḥ yettarra-yi-d ar ubrid, ccɣel netta d ameksa-nni yelhan. Ameksa-nni yelhan, toujours ticki akka ruḥent akka wul-is, neɣ beddlent akka abrid, netta ad yeɛreḍ ad tent-id-yerr akka s leɛqel ar ubrid, ar ubrid yelhan. Diɣen, mi neqqim akkagi, tura nettmeslay-d si tiliẓri. Wagi, akken tettwaliḍ, tiliẓri, télévision, télévision, c'est un miracle. Yella wass-agi i txemmeḍ akka ad d-nemmeslay si tiliẓri? Di leɛmer i d-nniɣ, ur cukkeɣ ara akk ad ḍruɣ. Dɣa cfiɣ nekk dɣa seg wasmi lliɣ akkagi d amecṭuḥ, lliɣ ur zmireɣ ara, ticki yella akkagi terbaɛt i taddart, am akken i ttsetḥiɣ ad d-hedreɣ. Ticki akka d imeddukal zemreɣ ad d-hedreɣ, mi imdanen ur ssineɣ ara akken i zemreɣ ad d-hedreɣ. Dɣa i taddart, cfiɣ lliɣ akka 17 ans, 18 ans, zemreɣ ad d-hedreɣ i taddart. Tceggeb-ik leḥya. Tceggeb-iyi leḥya, ula seg wasmi lliɣ seg uɣerbaz, i lakul, ticki nekk ruḥ ad d-hedreɣ, aqbuc-iw ad yeqqel d azeggaɣ, ticekran-iw ad ttergigint, ur ẓriɣ ara d acu-t. Mi seg wasmi fkiɣ tudert-iw i Ɛisa, zemreɣ tura ad d-hedreɣ, zemreɣ ad d-hedreɣ si tiliẓri, heddreɣ i yimdanen i d-yusan terwi acḥal n tmura, heddreɣ-asen. Normal. Normal, ẓriɣ, acku ẓriɣ, mačči s tezmert-iw i xeddmeɣ, d Ɛisa i yellan seg-i, d Ṛebbi i yi-d-ittaken tazmert, d Ṛebbi i d-ittellin tiwwura, d Ṛebbi i yettbeddilen amdan, i yettɛawanen amdan, iwakken ad yexdem tiɣawsiwin i yellan extraordinaire. Nekni d imdanen kan akka, akken ttwaliɣ iman-iw, d amdan kan akka-agi modeste, d amdan kan akka ordinaire. Ttwaliɣ iman-iw d amdan i yellan extraordinaire. Mais s Yillu, s lemɛawna n Yillu, zemreɣ ad xedmeɣ tiɣawsiwin i yellan extraordinaire. D tidet. Xaṭer ma nessemẓiy iman-nneɣ, Ṛebbi ad iqdec yis-neɣ, yezmer ad yexdem aṭas lecɣal yis-neɣ. Meɛna ma nessemɣer iman-nneɣ, Lmasiḥ ulac yezmer ad yexdem yis-neɣ. Xaṭer nexdem-as lḥiḍ, ur yezmir ad iɛeddi. Yella waya. Waqila dayen newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, a Samir, ass-agi. Safi, ad s-nini i wid i d-ittwalin, ad s-nini ar tikkelt nniḍen, di lehna n Lmasiḥ. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.